No hay civilización por estas áreas. Vereda 30. Estamos llegando. Y estamos llegando a la vereda 1. La caballa dice, decía allí. No sé. Se supone que llegamos a la 1. Y estamos por la 30. No hay nadie. Esto es un video por si acaso. Esta es la última vez que me ven. ¿O me escuchan? No, porque no te van a ver. A ti que mira el celular. Mari, cállate. Pues sí. ¿Para qué andamos? Claro, como Walking Dead. Espérate. Llegamos a civilización. Está cerrado. Párate. Vamos a ver ese mapa. Si es que hay un mapa ahí.